প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Sangrong salo Rajakhor Agulini Secretariat o 16 Finance Commission team bai haste haphang kaisa nangkukmani kokthum panda khlaikha. Manjakha Finance Commission Chairman Doctor Arvind Panagariya, hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha, Finance Minister Pranajit Singha Roy, Bolong Montri Animesh Debbarma, Montri Santana Chakma no khobwi tei kubun nukjakmarok. Ladies and gentlemen, our Honorable Chief Minister of Tripura, Professor Doctor Manik Saha ji, sir has arrived among us. Sir, we extend our warmest welcome to you. Now we welcome member Aswk Commission ni Secretary Ritvik Pandey, Joint Secretary Royal Jain, Director K Balaji bo pandao manjakha. Puilano phatar hasteni phainai khorok chinwi narwairokno hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha sak baithangni yak bai risa tei khum yapharwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo pandao nangkukmani dalbidal koklam sajakha. Now we welcome member. Thank you. I request the press and media to kindly for the further proceedings. Professor Doctor Manik Saha, Honorable Chairman. Asalni pandao hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Sahano karwi bo manjakha Finance Minister Pranajit Sinha Roy, Bolong Montri Animesh Debbarma, Montri Santana Chakma, Fisheries Minister Sudhangshu Das, Montri Shukla Charan Noatia, Sports Minister Tinku Roy, Tourism Montri Santana Chakma, Montri Bikash Debbarma, Hukbar Montri Ratan Lal Nath no khobwi tei kubun nukjakmarok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.